Лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады сӕр кӕм бахъӕуы, уым нӕ адӕм фӕстӕ никуы лӕууыдысты. Нӕ фӕфӕстиат кодтой ацӕуынмӕ дӕр. Сӕ фылдӕр ацыдысты барвӕндӕй. Ӕмӕ мын абон цы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм, фарӕстӕм май, уыцы уӕлахизмӕ бахастой стыр хайбавӕрд. Йӕ цард алкӕмӕн дӕр зынаргъ у. Хӕсты нӕ тугкалд кӕй нӕ вӕййы, уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ 1945 ӕмӕ 1945 азтӕм нӕ фӕсивӕды сӕхи сӕрмагонд сӕрбахъахъхъӕныныл хъуыды кӕнынмӕ не вдӕлд. Сӕйрагдӕр сын уыд райгуырӕн бӕстӕ. Сӕ иу инӕлар Джиоты Къоста Иваны фырт, артиллерийы фӕсуӕрцы майор. Ӕмӕ мӕн абон фӕнды сымах хуыздӕр базонгӕ кӕнын ацы адӕймагимӕ. Къоста дӕргъвӕтин азты баслужбӕ кодта Сырх ӕфсады рӕнхъыты. Рацыд рӕсугъд ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон фӕндӕгтыл. У Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты активон хайадисӕг. Фыццаг хатт хӕсты намысы фӕндагыл рацыд 1942 азы Владикавказы. Хӕсты заман уыд политикон архайӕг, хӕстонты зӕрдӕты инженер. Тынг хорз рӕхст организацион хъуыддӕгтӕ. Уыдон та хӕсты заман ахсынц тынг ахсджиаг бынат. Ӕнтысты ӕвзонг солдатты алыхуызон хъӕбатырдзинӕдтӕм разӕнгард кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ чиныг Кладезь мудрости дӕр кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл кӕнынӕн ныффыста. Къоста тынг хорз ӕмбӕрста адӕймаджы миддуне. 1935 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕци рабфак ӕмӕ кусын райдыдта Зиулеты скъолайы. 39 азы та раразмӕ кодтой облахӕсгомы инструкторы бынатмӕ. Уырдыгӕй йӕм ӕрсидтысты фсадмӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕрыййӕфта ӕфсады ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд фарастӕм корпусы хсӕггуырдмӕ. Уыдон тох кодтой Владикавказмӕ знагмӕ ӕрбауадзыны сӕраппонд. Афтӕ фӕтох кодтой 43-ӕм азмӕ. Къоста 44-ӕм азы хайад райста Кишиневӕй гитлеронты фӕсурыны хъуыддӕгты. Архайдта ӕппӕты тӕссагдӕр бынат Днепры дон къаддӕр кӕнын операцийы дӕр. 45-ӕм азы та корпус бахызт Германы арӕнтӕм, бахӕццӕ Бранденбурджы провинцимӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд Суворовы номыл орденӕй. Немыцы канцелярийы штурмы рӕстӕджытӕ равдисгӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд медалӕй За взятие Берлина. Ӕфсӕддон рӕнхъыты Джиоты Къоста баслужбӕ кодта 47 азмӕ. Уыцы аз ахуыр кӕнынмӕ бацыд ӕфсӕддон-политикон академимӕ ӕмӕ каст фӕци сырх дипломыл. Къостайы ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд академийы мраморон фӕйнӕгыл. Афтӕмӕй дарддӕр баззад ӕфсӕддон службӕйы. Уыд алы горӕтты: Баку, Ленинград, Дард Скӕсӕн, Мӕскуымӕ хӕстӕг горӕтты ӕмӕ баслужбӕ кодта 75 азмӕ. Службӕ ӕрцыд инӕлар-майоры цинимӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд за безупречную службу в советской армии. Фӕлӕ адӕймаг ӕцӕгӕлон бӕстыл цыфӕнды хорз уавӕрты ма цӕра, уӕддӕр ӕй фӕстагмӕ йӕ зӕрдӕ йӕхи бӕстӕм ӕрхӕссы. Ӕмӕ Къоста дӕр ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕй Иончайы хъӕумӕ. Уым ӕрӕвнӕлдта йӕ хъӕубӕсты цард фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Сфӕнд кодта йӕ хъӕубӕстӕм дон бауадзын, хъӕубӕстӕм фӕндӕгтӕ саразын ӕмӕ сӕ сифтонг кӕнын автобустӕй. Йӕ хъӕубӕстӕй фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн цырт саразын. Ӕппӕт уыцы хӕстӕ ӕнцон сӕххӕстгӕнӕн кӕм уыдысты, фӕлӕ сӕ Къоста иуылдӕр ӕнтыстджынӕй баххӕст кодта. Йӕ царды кӕронмӕ Къоста уыд активон адӕймаг. 12 азы фӕкуыста облахӕсткомы патриотикон хъомылады комитеты сӕрдарӕй. Ахӕм уыд ме мыггаг инӕлар-майор Джиоты Къоста.